Bersama ton-penonton sebagai kernet Ustadz Juhri. Sebagai anu, koordinator Mak Kemendro. Selain rèya makmum. Engko' kèng karo nerraghi supir, guys. Supir, supir engko'. Iyâ. Dhâddhi mon sè parlo ka sèngko', bâjâna apa bhâi saos, telpon. Makè bhendher jâ kajâ. Mangkat dâk, dântong. Penting bârâs. Ah, penting bârâs. Nèko sè èkèntar bâ sabâ. Nah. Nèko. Coba nama napa di mak nyosor ini, Nak? Ayo. Iya, mana di data, mana mak nyosor.